Cześć audytorium. Ładne powitanie, nie? Audytorium, takie można by w sumie mówić jeszcze cześć kochani, ale to jakieś takie, to już ma jakiś ten wydźwięk taki trochę dziwny. Więc audytorium jest ładne. Miały być oczywiście na początku ognie, kobiety upadłych obyczajów bez moralności, koks, Firefox i tak dalej. No ale niestety to są czasy jakie są. Jest finansowa kompletna bida i upadek. W ogóle koszulka Pepsi, przypadek? Tak, przypadek. To nie jest product placement, żeby mi nie było. This is not product placement, das ist keine product placement. I o czym zaś się nie chciałem robić vlogów, mówiłem, bo się nie nadaje, bo nie spełniam podstawowych tych wszystkich potrzebnych rzeczy. Ani nie mam dobrego sprzętu do nagrywania, nie mam dobrego głosu, żeby mówić o czymś, jeszcze nie mam zamysłu jakiegoś, żeby mówić szczególnie mądrze, nie mam twarzy, oblicza, gęby do tego, no ale jest taka czwarta, jakby to nazwać, jestem leniwy. Dlatego jak się ktoś zastanawiał dlaczego nie wiem od ile, ale już tam dość długo nie ma żadnej gry na tubie. Znaczy nawet to nie wynika bezpośrednio z lenistwa, po prostu nie ma gier. Znaczy, może to nawet nie jest bezpośredni problem. Ostatnio wyszła, czy nie chcę mówić wczoraj, nie wiem kiedy to będzie ktoś z was. Ty, kiedy to będziesz oglądał? Czy oglądasz to teraz, czyli o 20, no nie, to 11 września. Chyba, że nie wrzucę 11, nie wrzucę 11. Czy tam w przyszłości, więc wyszła niedawno Amnesia nowa i wyszedł Outlast tak zwany. Amnesia, z tego co wiem, chciałem w nią bardzo zagrać, ale pecie, to nie rośnie na drzewach. Znaczy rośnie, w sensie papier, z którego się to robi, ale wiadomo. Ona jest ponoć słabsza od poprzedniej części, w sensie mniej straszna, a już ostatnia straszyła wyjątkowo średnio, tak więc to musi być taki totalny bolek i lolek i spacerek po łące. Ale może klimat jest chociaż fajny. I wyszedł ten Outlast. On jest ponoć wyjątkowy, bo jest straszny. Ja się zawsze w takie gry bałem. Po SCP i Slenderze mam bardzo dobre wspomnienia. Ja jestem strachliwy strasznie, a potem nie śpię w nocy. Bujam się tak paranoidalnie w kącie. Płaczę, moczę się i tak dalej. Tak więc to nie są gry konkretnie dla mnie. Aczkolwiek, jeżeli będę miał znowu czas, to całkiem możliwe, że się za nie zabiorę. A obecnie ja sobie na live'ach, na które, przy okazji, bo to już tak o wszystkim, taki jeden wielki hasiok zrobię i tam te hasie poupycham, by wszystko było takie jasne, ładne. Są live'y, one są często, one są prawie codziennie, chyba że mi się akurat nie chce, jestem chory, nie ma mnie, czy coś takiego, ale jeżeli żadne z tych nie zachodzi, to one są na Twitchu, tam link jest w opisie, one też bywają na Gamecracie, to jest strasznie fajny portal, ja już o tym mówiłem, ale przypomnę, nie ma tam takiego gestapo w postaci moderacji, która nas banuje jak tylko nie gramy, albo robimy coś, co im nie odpowiada, nie musimy być nad ludźmi, żeby mieć jakości do wyboru. Jeżeli ktoś ma słabe łącze, to tam oglądanie w jakości 720p, teraz to się nazywa source, czyli źródło, może po prostu komuś nie działać. To jest ten ból. Na Gamecracie mamy jakości, nie mamy tego gestapo i nie ma też archiwum. I to jest właśnie to, co niestety mnie póki co trzyma z dala od Gamecrata. Ponoć można tam zarobić fajny hajs. Nie wiem, nie potwierdzam, nie zaprzeczam, ale nie powiem, opcja kusząca. Ale bez archiwum jednak jest duppa. Tak więc póki co jednak zostaję przy Twitchu. Link do niego będzie, to już chyba mówiłem zresztą. Co dalej z takich ważnych rzeczy? Ryjo książka, do której znowu chciałem wrócić. Ja kiedyś nie znałem tego potencjału, jak psy. W sensie zwierzęta. Nie znałem potencjału tego dziadostwa, aczkolwiek on jest całkiem. Czy to jest fanpage, to nie jest jako na osobę, to jest fanpage i to jest dobre z tego względu, że jak wrzucam film na tubę, a ona nie zawsze działa dobrze, ostatnio działa przeważnie źle, to żeby było wiadomo, że film jest, tam jest o tym informacja, wrzucam zdjęcia na przykład gołych bab, jak jakieś mi się uda fajnie znaleźć na internecie, wrzucam informacje właśnie o tym, że są live'y, że na przykład niedługo będzie jakiś film na tubie, że jest jakiś konkurs, że ktoś mnie poprosił na przykład z jakiejś tam firmy, korporacji, że organizują coś tam, czy jakieś rozdawanie kluczów, bla. Dlatego to też link jest tam w opisie na dole. Można to tam sobie znaleźć, polubić, czy co to się tam thumbs up i tak dalej.
To jest to, z kwestii stricte organizacyjnych. Na tych live'ach jeszcze wcześniej, ja sobie obecnie zmęczam to, czego wcześniej nie miałem okazji zrobić, albo co miałem okazję tak tylko pornograficznie stwierdzając liznąć, czyli Far Cry'a 3. Od teraz się przekonuję, że jednak źle go oceniłem, jest całkiem, jest strasznie fajny tak naprawdę. Jest bardzo piękny graficznie, jest przyjemny. Szczególnie, że pogoda na dworze jest straszna, natomiast można się pocieszyć ładnym tropikalnym klimatem, a na dworze pizga, leje, ciemno, depresja, katatonia i tak dalej, tak więc to jest jednak dobre. I Lara, ta ostatnia, też jest strasznie fajna, nigdy wcześniej w nią nie grałem. Strzelanie z łuku, skurowanie zwierząt, klimat zagubiony, w sumie w obu grach jest dobry klimat zagubiony. Strasznie lubiłem Zagubionych, 4, 8, 15, 16, 23, 42, Tamci, Czarny Dym, Jacob, retrospekcje i tak dalej. Nie opuściłem chyba ani jednej minuty w sumie z żadnego z odcinków. Z 5 lat chyba z życia wyjęte, ale to nie że żałuję. Co jeszcze? 17 się zbliża, dzisiaj jest 11, 17 premiera GTA, wiadomo, to już każdy wie. W sumie pierwszy raz się spotkałem z tym, że jest pompa tak zwana. No w Katowicach jest potężny billboard, ja tam na Rio książkę wrzucałem zdjęcie. Faktycznie jest tak zwany hype się rodzi. Tylko niestety hype się rodzi głównie pośród ludzi, którzy mają konsolę, czy to PlayStation czy Xboxa. Bo my ludzie, którzy konsoli nie mają, mamy komputery stacjonarne, tak zwane personal computer. Jeszcze nie jesteśmy zbyt przekonani co do naszej przyszłości, nie jesteśmy pewni. Jak mówiło hasło z bodaj Call of Duty Black Opsa, Future is Black. Chyba było akurat hasło z Black Opsa 2. Nie wiemy co z nami będzie tak naprawdę. Mamy przeczucia. Matko, nie lubię się wypowiadać za więcej jak jednego człowieka, czyli za siebie. Mam przeczucie, że dostaniemy, przepraszam, zachrypiam, że dostaniemy ten port. No bo nie oszukujmy się, to pewnie będzie raczej cienki port konsolowy, nie umniejszając możliwościom Rockstara. Optymalizacja PC-towych wersji ich gier nigdy nie stała na szczególnie wysokim poziomie. Raczej, jak to było na przykład w przypadku GTA 4, no było z tym, jeżeli ktoś miał trochę słabszego komputera, cianko. Może tym razem będzie lepiej, mam nadzieję. Ja bardzo chcę optymistycznie podchodzić do takich spraw, tak więc też z drugiej strony mam nadzieję, że gra nie wyjdzie z rocznym ani dwuletnim opóźnieniem. Chociaż wiadomo, no, że ten lag pomiędzy wersją konsolową podstawową będzie duży dość, jako że jeszcze nie mamy nawet pewnych danych na ten temat, że to będzie, ale no to jest takie, wiadomo, no to jak ze śmiercią w zasadzie. Brzydkie porównanie, ale prawdziwe, że nie wiemy kiedy, ale wiemy, że kiedyś to jednak będzie, no. To jest straszne, strasznie przygnębiające. Ale jak się tym nie myśli, to jest w sumie okej. No, i to są takie ścierwa, które ja powlekałem. To jest dobre, bo to jest, jak ktoś się chce przed kimś wygadać, ale nie ma za bardzo do kogo, to może gadać jak debil sam do siebie, czyli właściwie do kamery, wyobrażając sobie, że tam gdzieś siedzi te potencjalnie tam 36,5, czy tam bliżej 37 tysięcy ludzi, sam obejrzy pewnie około 4-5, co i tak jest potężną liczbą. Ja nie ogarniam tego po prostu, że tyle ludzi siedzi i ogląda to, co ja mówię, szczególnie, że to nie jest, mówiłem na początku, nic ani szczególnie mądrego, ani to nie jest ładne, ani przesłania też nie ma. Ale dziękuję, fajnie, okej. Można też wyłączyć adblocka, jeżeli ktoś ma adblocka i klikać w reklamy. Tak, klikajcie w reklamy. Widzicie jak ja wyglądam, jaki jestem chudy, zabiedzony? W ogóle się zastanawiałem, czy nie założyć na przykład PayPala albo Indiegogo, żeby ludzie, jak ktoś ma za dużo pieniędzy, mógł mi przelewać. Ja naprawdę bardzo lubię pieniądze, jak każdy lubi pieniądze. Każdy lubi zarabiać pieniądze, lubi mieć pieniądze, lubi czuć ich obecność. Ja nigdy nie cierpiałem na nadmiar, wręcz przeciwnie. Znaczy, no nie, to takie żarty. Ale wiadomo, no to jest okej. To jest z takiego filozoficznego punktu widzenia, biorąc pod uwagę, że większość ludzi chce być dobrymi ludźmi i czynić dobro, robić tak zwanie dobrze innym ludziom, nie w tym sensie, świnio, to jest kliknięcie w reklamę komuś naprawdę nie jest wielkim wysiłkiem. A jak kogoś może ucieszyć? Ja to wiem, jak mnie to cieszy. A nie klikacie mi w reklamę. Klikacie mało. Wiem po prostu, jak ostatnio ubogie są moje obiady. Śniadania to i kolacji już prawie nie jem. Naprawdę. Trochę wstyd, co? No, żartuję. Ale chociaż? Nie.
Ale no, to jest mały nakład. Ja klikam w reklamy. Ostatnio strasznie polubiłem klikać w reklamy. Klikam moim dobrym znajomym, klikam Setu, czy tam Setowi, nie wiem jak to się odmienia. Ten Gorol ze Sosnowca Pieruński, żeby sobie zbiera na motor, niech sobie nazbiera. Klikam Bąkolowi, bo zbiera sobie na grilla elektrycznego. Klikam Maciejowi. Bo tak, no klikam generalnie, ludziom nie kosztuje mnie to za wiele, a jak się cieszą, to jest super. Mi się robi ciepło, tak tutaj mniej więcej. Nie tylko dlatego, że mam takykardię, ale z czynienia dobra. Czy wszystkie kwestie wymieniłem? To jest taki nieprofesjonalny vlog, bo ani to nie będzie pocięte. Nie wiem, czy muzyka w tle jakaś będzie. To coś, jakieś pierdoły, to się zapętli, niech to sobie leci. To jest z bazy mojego partnera, za prawa autorskie mnie nie podadzą, więc jest w sumie... okej. Jakimś miłym akcentem może zakończę. Kamień wulkaniczny z wulkanu z Teneryfy. Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia, ewentualnie nocy, jeżeli ktoś ogląda w nocy. Pa, pa. Mein Schlesierland, mein Heimatland, so von Natur